Te Jesús la, como sna'oj te bit'il ay te jkuxlejaltike, la yak' ta nopel te banti ya sta te smuk'ul ko'tantike. Ya jnoptik a ini ta español, jich ay te ts'ibabil ta San Mateo 6. Te maya Biblia xu' kawil ta San Mateo 6:25. Ja' sbiil el afán y la ansiedad. Bin a te afán, ja' te xchi ta español, ja' te bit'il ay bi ak'an ka ta te ma to ataoj. Bayel te ants winik te ay bi ya sk'an ya sta, pero mero ya sk'an, pero ma ba staoj. Teme ay jun ants te mayuk yale, yo'tanuk ya sta te yale. Afanado ay. Ja' yu'un k'alal ay bin ak'an y ma xata, entonces ya ya'bat jun chamel, ja' sbiil ansiedad. Bin a te ansiedad, ja' te bayel ka mel awo'tan yu'un te bin ma to ataoje. Y teme ka mel awo'tan yu'un te bin ma to ataoje, jich mayuk sbujts' k'inal ka wa'iy yu'un te bin ayix awu'une. Ja' abi, hermanos, amigos, te yakat ta yalel ja' ini. Teme ay jun ach'ix kerem te mero afanado ay to ya smel yo'tan, mach'a xnupunon sok. O hay veces ma t'ujbil ya yil sbaik. Ma ba lek ya yil sbaik. Te mach'a afanado ay yu'un te yutsilal te site, te yo'tanuk te mero t'ujbil, mero lek ta ilele. Entonces ya xo' stuuntik la yantik pinturaetik hasta slok'es te sotsil site. Ya yotses yan, ya stuun pintura, stuun maquillaje, hasta xalaj wan jun ora o che ora ta schajpanel sba, ta spasel sba maquillar. Ja' afanado ay yu'un te st'ujbilal te site. Ya xo' spajal sba sok te yantike. Ay awa'iy te wa'iy hermano la staik sna y te jo'one ma to ayuk jna. Ay awa'iy te wa'iy ach'ixe nujpinix, te jo'one ma to xnujpinon. Y ayix kabilal, preocupado ay. Ansiedad sbiil abi. Ja' yu'un nopa me awa'iy te ja'ate stsakojat bal te ansiedad, ja'ix ma k'ajk'al ini ayat ba ta mel-o'tan. Ya bal ka mel awo'tan yu'un te bin mayuk awu'une. Pero ay bin ma xana', hermanos y amigos, ma ana'ojik. Te Diose ay bi chapal yu'un ta atojol te ma to ba k'oem ta atojol, pero ya me xk'ot ta atojol. Ja' yu'un ya yal te Kajwaltike ta banti San Mateo 6:25. Por tanto os digo, por eso les digo, dice Dios. Dice Jesús, por eso les digo, no os afanéis por vuestra vida. Número 1, no estén preocupados por su vida. Ma xamel awo'tan yu'un te bit'il kuxulate. Te akuxlejale, sna'oj Dios stukel te bit'il ay te akuxlejale, hermanos, amigos. Ma me xakuy ma sna' bit'il ay te akuxlejal Kajwaltik. Ja' ini ya jpas repetir porque hay veces ya jpas repetir bayel vuelta. Y yo'tik ya jpas repetir yan vuelta. Ja' más ta stojol te ach'ix keremetike. Hay veces te ach'ix keremetike ya smil sbaik yu'un te parece que ma xchajpajix te k'op te ay ta stojole, o ay jun problema, ay jun necesidad yu'un, ja' yu'un te ma la stae, ya smil sba. Ya yal te ach'ix kereme: si no es para mí, entonces que no sea para nadie. Lo quiero porque lo quiero, y si no tengo, me mato. Ja' jun ansiedad enfermizo. Ayix ta chamel psicológico te ach'ixe, te kereme, teme ma anujpunone ja' lek ya jmil jba ta una vez. Bin la pas kerem, bin la pas ach'ix. Ay bit'il ya kom aba tebuke, ay bit'il ya smuk'ulin awo'tan te Diose, ya xjelon te jichuke, te akuxlejal te jichuke. Pero parece que ma xak'an. Ma xju' awu'un o ma xak'an. Ma xamel awo'tan yu'un te bit'il kuxulate. Dios sna'oj te bi yu'un o bi stuul te ayinat ta banti balumilal. Te ayat ta balumilale, ay skuentail te bin yu'un te julat li' ta banti balumilal ini. Hasta te tek'el ta be ay skuentail te bin yu'un te li' ay ta balumilale, te ton te ay ta wits kawile ay skuentail te bi yu'un te li' ay ta balumilale. Ja' to bal te ja'ate. Ay skuenta yu'un Dios, ay swentail yu'un Dios te bit'il julat li' ta balumilal to, aunque ma to xana'be skuentail a tiempo ini. Ta banti 14 años o 13 años, ay jun problema yu'un te ach'ix keremetike, a te adolescencia sbiile. Te adolescente, k'alal tsail to te tut kereme, k'alal tut to te tut kereme, tut to. Aunque ch'i'e me sk'u', ma'yuk bi ya'iyel ya ya'iy te tut kereme, tut alale ma'yuk bi ya'iyel ya ya'iy, xbajt ta ixta' ta banti calle, y ma lek sk'u', ma'yuk bi ya'iyel ya ya'iy, ma xk'exaw te kereme. Aunque ay stsaul sni', pero ma ba ya xk'exaw. Como es niño todavía, es infante. Tsail to, tut to. Pero k'alal xk'ot ta adolescencia, ta 11 años, 12 años, ya xjajch te ach'ixe, y ya xk'exawix, och stes te sjole, ya stuunix te gel, ya stuunix perfume. Te kereme ya xyil te ay swajba ta sit, ya spits' te swajbae. X-och yak'ix corte de cabello, ya ma sk'anix ya xmamot sk'u' yu'un te spapae, ja' ya stsaix te banti ya smulane, ochix ta adolescencia. Ya spasix dibujar corazones ta banti scuaderno. Y jajchix ya sna'ix te bit'il ay te kuxlejale, entonces ya x-ochix ta mel-o'tan. Ay, bit'il ya xboon ini, banti ya xba a'tejukon, banti ya xkuxajon, banti ya xboon ta nopjun, mach'a ya xnujpinon sok, si mero feo, mero feaon, mayuk mach'a sk'anon, nadie me quiere. Tranquilo pues, jóvenes. Kom awa'iy tebuk. Yal te Jesuse, ma xamel awo'tanik yu'un te bit'il ay ta akuxlejalike, porque te Kajwaltike sna'ojix stukel te bin ya xk'ot ta pasel te pajele, aunque te ja'ate ma to ana'oj te ja'ate, sna'ojix bin ya xk'ot ta pasel ta 5 años, ta 10 años, ta 11 años, ta 20 años, hasta Dios sna'ojix te bin ora ya xway abak'etal. Sna'ojix stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un tojol nax te ka mel awo'tan yu'un te akuxlejale. Dios sna'ojix spisil. Sna'oj bit'il ay te akuxlejale, ja' yu'un tojol nax te ka mel awo'tan. Ya jmulan ya'el te historia k'alal ayon ta preparatoria. Li' ta banti Ocosingo, li' la kabe estudio ta preparatoria ta CBTA. Ay kabilal como 16 años o 17 años. Y k'ax pobre kolon, k'ax pobre ch'ion, hermanos y amigos. K'ax pobre, nix pobre a. Ja' nax ay jun jplayera yu'un te ayon ta estudioe, jun nax jplayera. Ja' yu'un te ma jlapoj ta lunese, ta martes ma to ja'nix mismo jlap, aunque ma to mero, ma to jsak'. Ja' to jsak' ta banti día martes, y ya jtakintes ta k'ajk' teme ma'uke, porque ta miércoles tiene que xtuun ku'un yan vuelta. Jueves, y teme k'ot ta ajch'ale tiene que jsak' ta ajk'abal, ya jk'iy ta banti ay te k'ajk'e. Ay veces mayuk mero jwe'el ta banti jcuarto, como jmajanoj jcuarto. Y la jkal tojol nix kuxulon a xchon. Jich la jnop ta ko'tan tojol te ayinone. Ja' lek chamukon te k'alal ay, k'alal mach'a ayinon a lek jichuke tojol owol la jba ka'iy. Te ya jnop ta ko'tan ta ajk'abal. Hasta ay ok'on ta jtukel ta ajk'abal. Ta skuenta te k'ax pobreon y Tulan te estudio, ay k'ax wi'nal ta ko'tan. Mayuk jtak'in yan vuelta. Jelta mayuk stukel ya ka'iy te kuxlejale. Mayuk swentail ya ka'iy te kuxlejale, ma xtuunon ya'iyel. Y yan, ay xan problema ta ba te xk'opojon. Te R te xchi'one, ma ba R xlok', xlok' eye ku'un. Teme kal L, ja'nix eye ya xlok'. Ja' yu'un te autoestima ku'une k'ax bajo ay, ma xtuunon. Tojol nanix a te kuxulone. Ja' lek te xchamone, xchi'on ta snopel. Pero te ayuk mach'a la yalbone, Samuel, ma xamel awo'tan. Como te tiempo ini ma to kiloj sk'op Dios. Samuel, ma xamel awo'tan. Ta ja'bil 2020. Ta 19 de septiembre de 2020, me ka pas transmitir ta banti radio. Ya me xk'opojat ta radio ta 19 de septiembre de 2020. Ya me xk'opojat ta Facebook y ta YouTube. Y ay me 45 mach'a yilbelat ta banti línea. Melel, melel Samuel. Ay bi chapal yu'un Dios te ma to awich'oje, ya me ka ta awa'tel ta maestroil, ta profesor. Ya me ka awak' conferencias. Ya me ka ta ana, ya me ka ta atak'in. Mayuk mach'a la yalbon. Pero te Diose sna'ojix stukel te bin chapal yu'un ta jtojole, y ja'nix jich chapal ta atojol, bayel to te bin ma ataoj, pero ya to ata ta stojol te Kajwaltike, k'ejel to yu'un te Kajwaltike, pero ya to xk'ot ta ak'ab, ya to sta te bin chapal yu'un Dios, ma xamel awo'tan, ach'ix kerem, hermanos. Ay tiempo yu'un stukel te Dios te bin ora ya ya'bat te bendicione, chapalix te bendición yu'un te Kajwaltik, ya to ka ta, ma xamel awo'tan, ma xapas aba desesperar, ma xapas te afán y ansiedad. Pero no os afanéis por vuestra vida, qué habéis de comer o qué habéis de beber, ni por vuestro cuerpo, qué habéis de vestir. ¿No es la vida más que el alimento y el cuerpo más que el vestido? Ilawil te mutetike te ya xwilik ta ch'ulchan, te ma ba ya'iyik ts'umbajel, ma ba ya'iyik k'ajoj, mayuk banti ya sk'ej te swe'elike. Pero te jtatik ta ch'ulchan ya ya'be swe'el stukel. ¿No valéis vosotros mucho más que ellas? A veces, hermanos, a veces mayuk xch'uunel ko'tantik, hermanos y amigos. A veces mayuk fe ku'untik. Jch'uunejtik Dios, pero teb nax jch'uunejtik. Creemos en Dios, pero no creemos lo que dice. Es importante, hermano, la yal Dios. Dios la yalbon y Dios la yalbat: No te dejaré. No te dejaré y no te desampararé. Mayuk bin ora ya jpit'esat. Mayuk bin ora ya jkijtayat. Jich la yal stukel te Diose. Y te preguntae, ¿ya bal ach'uun a mine? ¿Ya bal ach'uun te jich la yal stukel te Diose? ¿O ma ach'uun? Ja' fe sbiil abi te ach'uunej te Dios sjokinejon o sjunejon spisil ora y sna'oj te bin ya jwe' pajel. Ya kalbat awa'iy te detalle más sencillo. Teme kuxulon pajel, seguro ya kabe jun buen desayuno. Ya xwe'on te saj pajele. Pero ma jna' te bin ya jlajin te pajele. Ni ayuk xutuk ta jpensar, ta mero smelelil mayuk xutuk ta jpensar ja' tiempo ini te bin ya jwe' te pajele, mayuk ta jpensar te bin ya jlajin te pajele, mayuk. Cero ta jpensar te bin ya jwe' pajel, pero estoy seguro, jna'oj ta jamal te pajel ya ya'bon jwe'el te Kajwaltike. Ja' fe sbiil abi. Seguro ya ya'bon jwe'el te pajel te Kajwaltike. Ja' te Kajwal te xone ya kabat jun ejemplo sencillo. Algo ma mero t'ujbil ta a'yel, ma mero lek ta a'yel, pero ya kalbat todas maneras como jun ejemplo. Bit'il ay te Kajwal te xo'otike. Te jo'one ay jun jts'i'. Jo'on ku'un te ts'i'e, jo'on yajwalon. Ya xk'ot awo'tan. Ya xbeen ta banti be te jts'i'e. Mach'a yajwal ts'i' to, ya sjak'ik te gente, mach'a yajwal. Ja' laj me yajwal te hermano Samuele, xi'ik ta yalel. Ja' laj me yajwal te profesor Samuel, ja' laj me yajwal. Jichnix a, jo'on ku'un, ya kalbe, jo'on ku'un. Ja' yajwalon te ts'i'e. Pero te jts'i'e k'alal ya xwe'on ta banti jcocina, ya xtal yilon ta banti sti' jna te ts'i'e. Ya yilon te jts'i'e yu'un ya sk'anbon jpechuk waj. Ya spak'an sba ta tina, ya yilon te jts'i'e. Yakon ta we'el te jo'one. Entonces ya jch'ojbe lechuk waj te jts'i'e, ch'ojbe pechuk waj te jts'i'e. Swe'bel bajtix abi. Y te ma la kabex bayele, jich pech waj la swe' ta jun k'aal, ya xbajt ta wayel te jts'i'e, ay swi'nal, ya xway te jts'i'e. Teme ma ba lek la kabe te swe'ele. Jich yu'un ja' Kajwal te Jesucristoe. Ja' yu'unon te Kajwal Cristoe. Como ja' Kajwal y ja' yu'unon, ja' yu'un ya ya'bon jwe'el te Kajwaltike, pero ma ba pech nax waj ya xch'ojbon stukel te Kajwaltike. Ma ba pech nax waj ya xch'ojbon stukel te Kajwaltike, sino que ya ya'bon lekil we'elil te Kajwaltike. Jehová es mi pastor y nada me faltará. Me pastorea en pastos verdes. Adereza mesa delante de mis angustiadores. Ya xchapabon lekil jwe'el ta sit te mach'a jkontratake. Jich yu'un teme ja' Kajwal, mero ja' Kajwal te Jesucristoe. Jich yu'un ma ba ya jmel ko'tan ni xutuk, sino que consciente ayon te pajel, seguro ya ya'bon jwe'el te Kajwal, ja' sbiil ja' Jesucristo, ja' yu'unon, y ja' ya ya'bon jwe'el te Kajwaltike. Jich yu'un ma ba ya jmel ko'tan, hermanos y amigos, ma xamel awo'tanik teme ja' awajwalik te Kajwaltike. Teme ja' Dios awu'unik te Jesucristoe, ma xamel awo'tanik porque te Kajwaltike seguro ya ya'botik jwe'eltik, ya ya'botik bin ya xtu' ku'untik stukel te Kajwaltike. Ach'ix keremetik, ay to xan te ma ataojik, teme ayat ta primaria, ta secundaria, ta preparatoria, ma to ataoj awa'tel, pero Dios chapalix yu'un stukel te banti yak ata awe'el, banti ya x-a'tejat bael, chapalix yu'un Dios stukel te mach'a ya xnujbinat sok. Chapal yu'un Dios, hasta chapal yu'un Dios te bi sbiil te anich'nabe, chapal yu'un Dios te mach'a ya smukat k'alal ya xlajat, spisil chapalix yu'un stukel te Diose. Ja' yu'un ma xamel awo'tan, hermanos, amigos. ¡Ánimo! Y ta banti parte física te bijtaleltik. Ay wan te mach'a ya yal, es que k'ax chaparroon o chaparraon, ma bin kawalik, k'ax kom te jtal najtile. K'ax komon o ijk'on te jtalele o k'ax sakon yan vuelta, porque mayuk bi sk'an te ants winiketike. Teme ijk' te sjolike ya sbonik ta k'an. Teme k'ane ya sbonik ta ijk'. Teme ijk'al winik, ijk'al ants ya ya'be sakil crema. Y teme k'ax sake ya xbajt ta banti k'ajk'al, ya xchik' sba tebuk, ja' sbiil bronceado, xchi. Mayuk mach'a acuerdo ay ya ya'iyel a te bit'il stalele. Ja' yu'un yal te Kajwaltike: ¿Y quién de vosotros podrá, por mucho que se afane, añadir a su estatura un codo? Te bit'il anajt'il, teme 1.45, yu'un nanix 1.45, aunque ka mel awo'tan, ma xnajtubatix. Teme ijk' te anuk'ulele, ijk' te piel awu'une, aunque ka mel bayel awo'tan, aunque ka awa'be crema, ya xchal lok', sigue siendo ijk' te abak'etale. Ma xju' ta jelel ni xujt'uk te bit'il atalel, hermanos y amigos. Ay la jun kerem te mero bayel stak'in. Te kereme yu'un algo koxol te sni'e. Ja' yu'un la yak' ta operación y la yak' ta tojobtesel te sni'e, tojil te sni'e, buen tojil te sni' te kereme. Te ach'ixe algo lok'emtik te ye, ja' yu'un la yak' ta otsesel lek, buen tojil te ye. Algo botol ye te ach'ixe, pero la yak' ta otsesel bael, yich' tojel, och cirujano, la yich' pasel cirugía plástica, y och bael te ye te ach'ixe. Y nujpunik, nujpin te kereme sok te ach'ixe te yich'oj cirugía plástica. K'alal ayin te alal yu'unike, otra vez, ja' nix jich koxol te sni'e y botol sni' te alal yu'unike. Bit'il ay amine, pero ya awich'oj cirugía plástica. Ay, hermanos y amigos. Ja' ka mulan te ya smulanat te yan winiket, yan antsetike, winiketike. Yak ak'an te ja' lek ya yilat te ants winiketike y ja'at ma xak'an aba te ja'ate. Por eso ay awokol. Ma t'ujbil kawil aba. Spisil te gente t'ujbile, ja' nax ma t'ujbil kawa'iy aba. Es que, hermanos y amigos, tiene que yak awalbe wokol yal Dios: Kajwal, wokol awal yu'un te bin ut'il la apasone. Te bit'il la apasone, mayuk ni jun detalle, mayuk ni jun defecto te bit'il la apason, porque jich la, te bit'il talel yakat ta yilel, ma ja'at ma kawilon ta radio, pero yakat ta yilel ta banti internet. Pero te jo'one mayuk awilojon. Ay, hermano, mayuk awilojon. Ja' nax kawa'iy ma jk'op ta banti radio, pero te jo'one te bit'il talel, te bit'il ya xk'opojon, te bit'il ya xbeenon, jich la snop te Kajwaltike, mayuk ni jun error, mayuk ni jun falla te Dios la spason, jich bit'il la sk'anon stukel te Kajwaltike. La yal te Kajwaltike te Samuelito, ya jtikun bal ta balumilal, xchi te Kajwaltike. Bueno, te Samuel, ya jpasbe sni', ya jpasbe sit, ya jpasbe ye. Y wokol me ya xlok' ye, xlok' yalbel te R sok te L, xchi te Kajwaltike. Para que yu'un ma stoy sba te Samuelito. La spason te Kajwaltike, la stikunon tal ta balumilal. Y julon li'i, julon ta balumilal. No quiero ser como tú. No quiero ser como nadie. No me importa cómo seas. No me interesa. No quiero ser como tú. No me comparo con nadie. Yo soy un hijo de Dios y así me hizo Dios. Y estoy feliz como me hizo mi Dios. Eso es maravilloso, jóvenes. Teme yax ta asite, yaxuk. Te ku'une la spasbon Dios, exactamente bit'il la spasbon Dios. Y ya kalbat, ay bi kalbat bayel atojol a ini. Con toda humildad, ma me xakuy ya jtoy jba, sino que ya kalbat jun ejemplo. Te jo'one mayuk mach'a spajon. Teme chamon bael ta balumilal, mayuk ataj xan te Samuel López, jich bi te jo'oni mayuk ataj, aunque ay millones y millones ta tul ants winiketik ta balumilal, pero mayuk mach'a jich bi te jo'oni, mayuk mach'a jich ya xk'opoj bi te jo'oni, mayuk mach'a jich ya spas transmitir bi te jo'oni. Porque jo'on único. Jtukel nax le'on ta balumil, mayuk chebon li' ta balumil, jtukel nax. Y te ja'at euke, te ja'at te yakat ta ya'iyel te transmisión, te yakat ta ya'iyel te radio, mayuk yan jich bit'il ja'ati, ja' tukel nax jich bit'il ja'ati. Eres único, eres importante, eres tan único y auténtico. Nadie se parece a ti. Bayel ta jtul ants winiketik ta balumilal, hay millones y millones ta jtul ants winiketik ta balumilal, pero mayuk ni jtul jich bit'il ja'ati, ja'at nax. Teme way abak'etal ya x-ok'otik ta atojol. Yak awich' na'el porque mayuk yan jich bit'il ja'ati. Teme bajat ta balumilal yu'un xbajatix abi, mayuk bin ora ya xtal yan jich bit'il ja'ati. Teme boon euke, mayuk bin ora ka wa'iy xan te xk'opojone, aunque ka le xan mayukix, porque boonix. Ts'akayix te jtarea, pero ma ba ya jk'an jich bit'il ja'ati, ma ba ya jk'an jnopat bit'il xk'opojat, mayuk envidia, mayuk envidia ku'un ta atojol, mayuk envidia ku'un ta bit'il x-a'anat, bit'il xk'opojate, mayuk envidia ku'un te bin awa'tel, porque te jo'one ay ka'tel euk te bin la ya'bon Dios, y te ka'tele mayuk mach'a xu' spasbel te ka'tele. Ay bayal predicadores ta balumilal, hay miles de predicadores, ma ba, hay diferentes predicadores, pero ninguno lo va a hacer como yo porque soy especial. Por eso no tengo envidia de nadie. Mayuk envidia ku'un ta atojol. Ma'uk, hermanos y amigos. Te mach'a sna'oj te bit'il ay te skuxlejal te jch'uunejtik Kajwaltike, mayuk envidia ta stojoltik. Mach'a envidioso, ja' ya yal te bit'il ma xch'uunej Kajwaltik. Cada quien ay yu'un te bin a'bot yu'un te Kajwaltike, ja' yu'un ma xamel awo'tan. Deja el afán y la ansiedad. Confía en Dios. Hay muchas cosas que Dios ha preparado para ti, todavía no lo tienes y lo tendrás en su momento. Y Dios todo lo hace perfecto en su tiempo. Ma xamel awo'tan, bayel to te bin chapal yu'un Dios te ya ya'bat, pero ma to ba ataoj. Ja' to teme k'ot stiempoil te bin ora ya ya'bat stukel te Kajwaltike. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.